Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Базонгӕ ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Ивгъуыд азы бакӕнгӕ куысты тыххӕй дзырд цыд паддзахадон автоинспекцийы рабадты. Статистикӕмӕ гӕсгӕ рабӕрӕг фылдӕр фӕткхалӕн цаутӕ кӕм ӕрцӕуы, уыдон. Марты мӕйы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Царзы микрорайоны сабидон. Уый тыххӕй фехъусын кодта подрядчик. Хуссар Ирыстоны дарддӕр дӕр ӕнӕаргъӕй вакцинӕтӕ кӕнынц хӕдзарон цӕрӕгойтӕн. Ӕввахс рӕстӕджы Цхинвалы скусдзӕн ног сабидон. 160 сывӕллонӕн сӕ бон уыдзӕн рӕсугъд ӕмӕ райдзаст къуымты рӕзын. Ныридӕгӕн цӕуынц кӕронбӕттӕн куыстытӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дзаумӕттӕ ӕлхӕд ӕрцыд спортивон ӕмӕ актон залтӕн. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Царзы микрорайоны сабидоны бӕстыхайы арӕзтад. Ӕввахс рӕстӕджы уагдон цӕттӕ уыдзӕн эксплуатацимӕ раттынмӕ. Бӕстыхайы ныридӕгӕн кусынц ӕппӕт коммуникацитӕ дӕр, ис дзы электроэнерги, хъармгӕнӕн системӕ ӕмӕ зынгсирвӕзты ныхмӕ сигнализаци дӕр. Садикы уже фестӕм йӕ къултӕ, фестӕм йӕ мидӕггаг куыстытӕ иуылдӕр. Ерма монтаж кӕнӕм оборудование, кӕсыджы хъуыди ӕрбаласын кухнятӕ, вентиляциятӕ, электростанция, движок, автоматический режимы кусджени, рухсхъуыддӕр афтӕ движок скусджени, котельня смонтировать кодта. Позади кухнятӕ ӕмӕ къомнӕтты тыбыл кӕнӕм детский кроваттӕ, шкафчиктӕ. Подрядчикы ныхӕстӕм гӕсгӕ сабидонӕн инвентарь сӕрмагондӕй ӕвзӕрст цыд сабиты кар хынцгӕйӕ ӕмӕ ӕппӕт дзаумӕттӕ дӕр дзуапп дӕттынц стандарттӕн. Ныридӕгӕн дзы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентарь баластой спортивон ӕмӕ актон залтӕм, медицинон кабинеттӕн, хӕринаггӕнӕндон ӕмӕ иннӕ хатӕнтӕн. Исманыджы фӕндагыл дыууӕ машинӕ, фӕлӕ аскъуыриджы иумӕ гъӕлмӕ кӕсӕм, иннӕ квитаимӕ. Афтӕ, по мере поступления сразу вӕра. Мебель куы сӕвӕрӕм, уӕд мӕнӕ дарддӕр ӕмбӕлон мидӕгӕй уборкӕ хъуамӕ тынг бафснайӕм. Бахуырсыстӕм адӕмы, чи нӕ бафснайджени. Влажный уборка алцыдӕр къултӕ, пъолтӕ, иуылдӕр акъуысгӕтӕ. Ӕмӕ все, можем сдавать в эксплуатацию. Сабидон арӕзт ӕрцыд 160 сывӕллонӕн уыдзӕн дзы аст къордӕн хайадтӕ. Азы ӕрдӕгӕй суанг авдазон кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕн алы къордӕн дӕр арӕзт ӕрцыдысты хъазӕн хатӕнтӕ, фынӕйгӕнӕн ӕмӕ уӕлӕдарӕс ивӕн бынӕттӕ, буфет. Уымӕй уӕлдай ма дзы уавӕртӕ арӕзт ӕрцыд йе нӕниздзинад ӕмбӕлон уавӕры кӕмӕн нӕй, ахӕм сывӕллӕттӕн дӕр. Дыууӕ этажы у. Иу крыло ис цыппар группа, иннӕ иннӕ здание та цыппар группа. Ӕмӕ остальное административное здание там столовые, спортзал, музыкальный класс, кабинет директора, завхоза и так далее. Мах сӕвӕрдтам лифт, мӕнӕн иу предусмотрен пандуста для колясок. Автосращитан я дӕр, я санузел дӕр для инвалидов специально росли. Мы старались все сделать качественно, дорогие материалы использовали, ничего дешевого не использовали, для нас джабах. Уыцы иу рӕстӕджы ма кусынц сабидоны территорийыл дӕр. Ӕввахс рӕстӕджы кусджытӕ ӕрывналдзысты йӕ плиткӕ кӕнынмӕ, хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты цъӕхдарӕнтӕ дӕр. Ныридӕгӕн ӕрбаластой сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз саразыны кусӕнгӕрзтӕ дӕр. Кусӕнгӕрзтӕ сывӕрдзысты бетоныл сӕрмагонд резинӕйы ӕмбӕрзӕн куы бамбӕрзой, уый фӕстӕ, кӕцы гаранти дӕтты сывӕллӕтты ӕдасдзинадӕн. Подрядчикы ныхӕстӕм гӕсгӕ сабидон эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн марты мӕйы кӕрон. Царзы микрорайоны цӕрджытӕн ацы хъуыддаг суыдзӕн ӕцӕг хорз лӕвар, уымӕн ӕмӕ сабидон байгом кӕнын бирӕ бӕрцӕй фӕрогдӕр кӕндзӕн ныййарджыты уавӕртӕ. Бязырты Стелла, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Паддзахадон автоинспекцийы рабадты дзырд цыд, кӕй фӕкъаддӕр сты фӕндагон-транспортон цаутӕ, зӕгъгӕ, уыцы хъуыддаг бантыст автоинспекцийы кусджыты архайды фӕрцы. Фехъусын ма кодтой, цы районтӕ ӕрцыд фылдӕр фӕндагон-транспортон цаутӕ, уый дӕр. Паддзахадон автоинспекцийы ӕмбырды хайадисджытӕ ӕркастысты фӕндагон-транспортон цауты статистикӕмӕ ӕмӕ республикӕйы фӕндӕгтыл ӕдасдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл фадӕттӕм. Профилон ведомствотӕм хыгъдтӕ радтой сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл дӕр. На дорогах Южной Осетии за отчетный период времени инспекторами Управления государственной инспекции безопасности дорожного движения было выявлено 13 801 нарушений правил дорожного движения, 171 дорожно-транспортных происшествий, 235 водителей были задержаны и направлены на медицинские освидетельствования. и 182 отказа от прохождения медицинского освидетельствования. Хочется напомнить, что отказ от прохождения медицинского освидетельствования также приравнивается к алкогольному опьянению. 2025 азмӕ бӕргӕ ацӕугӕ аз Хуссар Ирыстоны фӕндӕгтыл фӕкъаддӕр фӕндагон транспортон цаутӕ. Уый тыххӕй 2024 азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъдон ӕмбырды фехъусын кодтой фӕндагон змӕлынадмӕ цӕстдарды фӕдыл паддзахадон инспекцийы кусджытӕ. Банысан ма кодтой паддзахадон автоинспекцийы кусджыты хорз куыст дӕр. Хочется добавить, что благодаря усердной работе госавтоинспекции нарушения правил дорожного движения по сравнению с аналогичным периодом времени в целом снизились. Как и нарушения правил дорожного движения, так и дорожно-транспортные происшествия. Иууыл фылдӕр аваритӕ регистрацигонд ӕрцыд горӕт Цхинвал ӕмӕ Дзауы районы. Фӕндагон транспортон цаутӕн анализ кӕнгӕ рабӕрӕг, цауты аххосаг кӕй уыдысты машинӕ нозтджынӕй скъӕрыны, транспортон фӕрӕзты эксплуатацийы уагӕвӕрдтӕ халын, машинӕ тагъд скъӕрын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕндагон транспортон цауты сӕйраг хуызтӕ сты транспортон фӕрӕзты кӕрӕдзийыл сымбӕлд, фӕсфӕндӕгтыл ӕвӕрд ӕрмӕджытыл сымбӕлын, транспортон фӕрӕзтӕ афӕлдахын, фистӕгӕй цӕуджыты машинӕйӕ ныццӕвын ӕмӕ ӕндӕртӕ. Хотелось бы также обратиться к гражданам республики, то есть, если вы видите, что человек в каком-то неадекватном состоянии, либо поведение транспортного средства, скажем так, на проезжей части не соответствует образу нормального, адекватного водителя, то есть заезд на обочину или въезд на полосу встречного движения, хотелось бы обратиться, чтобы вы не проходили мимо или не проезжали мимо и сообщили данную информацию по телефону. Есть городские телефоны и также есть сотовые телефоны. Цхинвал ӕмӕ республикӕйы районты уынгты ӕмӕ фӕндагон хызӕгты уавӕр бабӕрӕг кӕныны рӕстӕджы дӕр рабӕрӕг бирӕ хъӕндзинӕдтӕ. Бирӕ бынӕтты нӕй фӕндаджы нысӕнттӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у фӕндагон нысӕнттӕ ӕмӕ фӕндаджы змӕлынады нысӕнттӕ сног кӕнын. Раст нӕ кусынц светофортӕ, хӕлд сты фӕндӕгтӕ дӕр. Ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ дӕр хаст ӕрцыдысты гӕххӕттытӕм ӕмӕ ӕрвыст ӕрцыдысты ӕмбӕлон инстанцитӕм хъӕндзинӕдтӕ аиуварс кӕныны тыххӕй. Ческъоты Регина, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Республикӕйы дарддӕр дӕр вакцинацигонд цӕуынц хӕдзарон цӕрӕгойтӕ. Прививкӕтӕ сын кӕнынц Цхинвалы, Герцены уынджы фыццӕгӕм бӕстыхайы. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон у йӕ цуанон кӕнӕ йӕ гӕдыйӕн ӕнӕаргъӕй вакцинӕтӕ скӕнын. Республикӕйы уагъд цӕуы хӕдзарон цӕрӕгойтӕн ӕнӕаргъӕй прививкӕ кӕныны кампани. Уый фӕлгӕтты прививкӕтӕ скодтой цалдӕр сӕдӕ куыдзы ӕмӕ гӕдыйӕн. Вакцинаци уагъд цӕуы ветеринарон лӕггӕдты фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны алы районты ӕмӕ горӕт Цхинвалы дӕр. Минсельхоз поручение радта районы кусджытӕн алы районӕн дӕр, цӕмӕй вакцинаци аразой куыйтӕ ӕмӕ гӕдытӕн хӕзары кӕдон ис, уыдонӕн, цӕмӕй сывӕллӕттимӕ куы хъазой, фыдбылыз ӕрхӕссы фӕдыл. Мӕ афтӕ аскъуыддзаг кодтам мӕ ашы мероприятийӕн сӕвджын ис нӕ хъӕназ дӕр. Вакцинӕ у ӕрра низы ныхмӕ ӕдасдзинад. Процедурӕ йӕхӕдӕг у хуымӕтӕг ӕмӕ йыл бахъӕуы ӕрмӕстдӕр цалдӕр минуты. Цӕрӕгойтӕ йӕ хатгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц. Фӕнды йӕ саразын йӕ куызӕн или йӕ гӕдыйӕн вакцинацийӕ бешенствойы ныхмӕ. Цалынмӕ уырдӕм нӕ бассыдис, уӕдмӕ йӕ бон у базура ӕмӕ йын зӕгъа, цытӕ хъӕуы аразын, хъӕуы сараза вакцинаци. Дыууӕ къуыри раздӕр йӕ куызӕн хъуамӕ радта гуыбыны хостӕ, цӕмӕй йӕ гуыбын асыгъдӕг уа ӕмӕ ма уый дӕр дзӕбӕх вӕййы, цӕмӕй байсӕрда истӕмӕйты, цӕмӕй джысысты тӕджыбытӕ ма сыгъдӕгӕй бакӕна. Арӕхдӕр хӕдзарон цӕрӕгойты хицӕуттӕ архайынц сӕ цӕрӕгойты бахъахъхъӕнын ӕдде тезгъо кӕныны сезоны райдианы хӕдразмӕ. Ӕмӕ фӕззӕджы уазал боныгъӕдты райдайӕны цӕрӕгойы иммунитеты куы фӕлӕмӕгъдӕр вӕййы, уӕд. Раст куы зӕгъӕм, уӕд раздӕр слабо уыдис афтӕ, йӕ сӕ нӕ фӕнды аразын, фӕлӕ йын уже фӕхуыздӕр ис, уый тыххӕй ма адӕм тыхсын райдыдтой сӕ бинонтыл, сӕ сывӕллӕттыл. Уый тыххӕй уже нӕ фӕфылдӕр сты. Например, фарон сарӕзтам где-то 2000 гыццыл фылдӕр гӕдытӕ мӕ куыйтӕн. Уый размӕ нын цъусдӕр уыдис. Профилактикон рӕстӕгыл вакцинацийы хуызы у иунӕг фӕрӕз, цӕмӕй ацы тӕссаг низ ма парахат кӕна. Иумӕйагӕй сисгӕ ӕрра низы ныхмӕ вакцинацийы кампани эффективон у хицауады программӕ. Здӕхт у куыд цӕрӕгойты, афтӕ адӕмы ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнынмӕ дӕр. Цхинвалы районы ветеринарон службӕ ӕрвылбон дӕр райсомы 9 сахатӕй боны 3 сахатмӕ ӕнӕаргъӕй вакцинацитӕ кӕны Герцены уынгыл фыццӕгӕм хӕдзары. Республикӕйы иннӕ районты цӕрджытӕ та вакцинацийы фарстыты фӕдыл хъуамӕ бадзурой сӕ районы ветеринарон службӕтӕм. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Фыццӕгӕм февралы киноконцертон зал Чермен-ы ӕвдисдзысты хӕстон тематикӕйыл фильмтӕ. Уыдон ӕвдыст цӕуынц Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы сӕххӕсты цытӕн. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 90 азы цы хӕсты цытӕн фыццӕгӕм февралӕй паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы ӕвдисдзысты нывӕфтыд ӕмӕ документалон фильмтӕ. Уадзынц сӕ культурӕйы министрад республикӕйы ахуырад ӕмӕ зонады министрадимӕ иумӕ. Хӕстон темӕйыл кинонывтӕ ӕвдыст цӕудзысты ӕрвылкъуыри дӕр. Сеансы будут проходить еженедельно. Зрителям будут представлены как советские, старые советские военные фильмы, так и современные фильмы российского и зарубежного кинематографа. По договоренности с руководством киноконцертного зала «Чермен» можно также спланировать групповые походы для отдельных групп студентов, школьников, а также других коллективов. Фыццаг равдисдзысты советон дуджы киноныв «Летят журавли». Уый къаннӕг кинофестивалы рамбылдта сӕйраг приз. Сценӕмӕкӕсджытӕн сӕ бон бакӕсӕн уыдзӕн фильм «Авд сау гӕххӕтмӕ» дӕр. Министерство культуры открыто для обсуждения. Мы будем учитывать также и пожелания нашей потенциальной аудитории при выборе тех или иных фильмов. Ахӕм кинонывты руаджы рӕзгӕ фӕлтӕр базондзысты советон ӕмӕ уӕрӕсейаг кинематографийы хуыздӕр кинолентӕтӕ. Мы, Министерство образования и науки, конечно же, высоко ценим и поддерживаем инициативу Министерства культуры Республики Южная Осетия, так как данная инициатива является важным шагом в воспитании патриотизма у подрастающего поколения, и это вызовет уважение и к историческому наследию нашего народа. Ведь, насколько мы знаем, кинематограф – это достаточно мощный инструмент, который способствует погружению молодого поколения в события прошлого. И именно поэтому показ фильмов о войне и поможет учащимся лучше понять подвиг, который совершили наши герои, наши предки. И они осознают то, что как важно сохранять мир, особенно в сегодняшнее непростое время, и как важно сохранять дружбу между народами. Хӕстон темӕйыл кинонывтӕ ӕвдыст цӕудзысты суанг фыццӕгӕм июнмӕ. Паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы ноджыдӕр ма ӕвдыст цӕудзысты нырыккон уӕрӕсейаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг нывӕфтыд фильмтӕ. Лӕмбынӕг информаци базоныны фӕдыл бахатӕн ис культурӕйы министрад, паддзахадон киноконцертон зал Чермен, кӕнӕ та Телеграм-хызӕджы каналтӕм. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Тататаксан информацион рауагъд абон. Сывӕллӕтты футболон командӕ Барселона хъазджытӕ хуынд ӕрцыдысты уӕрӕсейаг футболон академитӕм. Уый фӕрцы сын хорз фадӕттӕ ис дарддӕры размӕцыдӕн. Йӕ хъомылгӕнинӕгтӕй стыр ныфс ӕвӕры тренер Хъазиты Алан. Хуссарирыстойнаг ӕвзонг футболисттӕ хъазын райдыдтой Уӕрӕсейы раззагондӕр футболон академиты. Цыбыр рӕстӕгмӕ командӕ Барсалантӕй фараст хъазӕджы бакодтой футболӕй Уӕрӕсейы хицӕн академиты ӕмӕ клубты скондмӕ. Тренер Хъазиты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕвзонг футболистты фӕхуыдтой сӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ райстой. Зӕджыхъӕуы академийы ис 6 сывӕллоны. Уӕрӕсе та ӕртӕ. Динамо Москвайы ис Кокойты Алан. Уый Уӕрӕсе сборный сконды дӕр и. Хъӕцмӕзты Александр та Спартак Москвайы. Мӕ ма Дурнев Филипп та Динамо Барнаулы. Хъазиты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, спортсментӕ сӕ чысылӕй фӕстӕмӕ ӕвдыстой спортмӕ тырнынад. Сӕхи активонӕй ӕвдыстой республикӕйы ныттийӕ турниртӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг ӕнӕфӕхатгӕ нӕ фесты. Селекционертӕ-иу арӕх ӕрбацыдысты ӕмӕ-иу аргъ кодтой ӕрыгон футболистты хъазтӕн ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ равзӕрстой, банысан кодта тренер. Фыццагыдӕр въезжать кодтам соревнованийтӕм Сочамӕ, ихат Кубок Спартака дӕр рамбылдтам Анапайы 2019 годы. Мӕ афтӕ арӕх въезжать кодтам. Мӕ сӕхи ӕвдыстой мӕ иннӕ академиятӕ дӕр селекционертӕ кастысты мӕ ӕвсӕхызы хаудысты. Ныр ӕвзонг спортсментӕн байгом ног фадӕттӕ, арӕхдӕр сӕ бон уыдзӕн алыхуызон спортивон ерысты хайад исынӕн. Дарддӕр дӕр афтӕ куыд рӕзой, уымӕ гӕсгӕ сӕхи куыд ӕвдисой, сӕхимӕ гӕсгӕ уӕстӕггӕ алцы дӕр. Сывӕллӕттӕ сты перспективный сывӕллӕттӕ. Ӕз афтӕ зӕгъӕм, Ирыстоны ис тынг талантливый кӕстӕртӕ ӕмӕ табуафси футболмӕ дӕр бирӕ сывӕллӕттӕ сӕ мӕ ӕндӕр спорттӕм дӕр, мӕ ӕндӕр спорты дӕр кӕсӕм мӕ алы хатт дӕр фыццӕгтӕ ӕрхӕцын байдайынц Ирыстоны сывӕллӕттӕ. Уый алчидӕр уӕнӕ. Ныр Хуссар Ирыстоны футболы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕй дӕсӕй фылдӕр сӕ спортивон карьерӕ дарддӕр кӕнынц Уӕрӕсейы. Фӕстаг азты республикӕйы ацы спорт размӕ цӕуы ӕнтыстджынӕй, сывӕллӕттӕ хорз разӕнгардгӕнӕн у республикӕйӕн ӕддейӕ турнирты хайад исын. Уыцы рӕтты ӕнӕфӕхатгӕйӕ нӕ баззайынц ӕвзонг спортсменты арӕхстдзинад, банысан кодта кӕронбӕттӕны Хъазиты Алан. Къобостагонд Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн хур боныгъӕд. Знауыры районы бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Дзауы районы бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 4 градусы уазал. Къуайсайы бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 5 градусы уазал. Ленингоры районы бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 4 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.